السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Biz Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın eshablarının olaylarını okuduğumuz zaman onların iyi fitratları, tabiatları, onların doğruluğu aramak için çırpınmaları, canlarını, mallarını feda etmek için çırpınmaları ve çabaları ve Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a karşı sevgi ve aşk, kendi fikirlerine göre onların seviyeleri ve onun belirtisi biz onu görüyoruz. Bütün bunları görüyoruz. Kısacası bunlar öyle ahirin idiler ki ilklerle, son zamandaki insanlar idiler ki ilklerle birleşmek için kendi zamanında kendilerine göre çaba sarf ettiler. Çaba sarf edenler idi. Her birinin başka bir yolu vardı ve onları görenler ve onlarla iyi yakın alaka olanlar dahi o eshabların her yolunu ve ahlakını ve karakterlerinden kendilerine göre istifade ettiler ve bazı olaylardan istifade ettiler. Hz. Müslim Maud radıyallahu anh bizzat kendisi eshablardan idi. Ve hemen hemen bütün eshablarla yahut olaylarını beyan ediyordu. Onlarla kişisel alakası dahi vardı. Eshablarla alakalı olarak söz söyleyerek onlardan netice alarak bize nasihat ediyor. O nasihatlerin insanın kalbi üzerinde derin bir etkisi olur. Bazen biz bir olaydan bir yön ele alıyoruz. Fakat dikkat ettiğimiz zaman değişik yönler önümüze çıkıyor. Ve bir tek olayı değişik şekillerde bizim için nasihat haline geliyor. Mesela Hz. Mevlana Burhanuddin radıyallahu anhu Cehlumi'nin olayı. Hz. Müslim Maud radıyallahu anhu bunu kendi şeklinde beyan etmiştir. Onun biat olayını. Mevlana Burhanuddin radıyallahu anh Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ile ilk defa nasıl görüştü? O da Hz. Müslim Maud radıyallahu anh diyor ki çok bir latifedir. Diyor ki ben Kadiyan'a geldim fakat Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Gurdaspur şehrindeydi. Onun için oraya geçtim.
Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın oturduğu evin bir tarafında bir bahçe vardı. Hamid Ali merhum kapıda oturuyordu. O bana anlatıyor. Bana dedi ki, Mevlevi Hazretlerine dedi ki, içeri girmesine izin vermedi. Fakat diyor ki ben gizli kapıya kadar vardım. Yavaş bir şekilde kapıyı açtım. Baktım ki Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam yürüyordu ve çabuk bir şekilde yürüyordu. Daha önce birkaç defa bunu dinlemişsiniz bu olayı. Hz. Mevlana diyor ki ben hemen erkaya geçtim ve dedim ki bu zat doğrudur. Hızlı yürüyor. Mutlaka uzak bir meclise gitmesi lazım. O zaman hızlı bir şekilde. Hz. Müslim Maud radıyallahu anh diyor, Hz. Mevlevi Burhanuddin Cehlumi radıyallahu anh Vehhabi idi. Vehhabi olarak böyle bir düşünmesi çok tuhaf bir şeydir. Yoksa genellikle bunlar kuru olurlar. Vehhabiler. Şiddeti dahi severler. Şimdi bakın Yüce Allah Hz. Mevlana radıyallahu anhu'yu doğruluğu tanıtacaktı. Bir Kur'an delilini anlayayım yahut hadisi anlayayım demedi. Hadis delilini yahut başka bir delili anlayayım demedi. Vehhabiler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra çok şiddetli bir şekilde şuna dahi inanıyorlar ki vahiy ve ilham kapısı artık kapanmıştır derler. Sonra öyle düşünceler dahi vardır ki eliyazu billah Nebi yahut veli bizden daha nasıl üstün olabilir? Onlar diğer insanlar gibidir. Nebi dahi bir insandır, veli dahi bir insandır. Bunların bu yanlış düşüncelerini reddederek ben beyan edeyim. Belki bazı kimseler bilmiyorlar. Bir de yerde Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam buyurdu. Peygamberlerin vücudu radıyallahu aleyhisselam bir yağmur gibi olur. Onlar en yüce aydın insanlar olurlar. İyiliklerin toplumu olurlar. Peygamberler için içinde bereketler olur. Vehhabiler derler ki onlar bizim gibidirler, insanlardır. Onlara kendileri gibi düşünmek zulümdür. Evliya ve peygamberleri sevmekle insanın iman kuvveti çoğalır. Şimdi bu öz bir şeydir. Peygamberleri ve evliyaları sevmekle insanın iman gücü artar. Kısacası Hz. Mevlana Burhanuddin radıyallahu anh'ın iyi fıtratı Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın hızlı yürümesini doğruluğun bir alameti olarak kabul etti. Yüce Allah'ın öz sevgisi vardı. Hz. Mevlana radıyallahu anh'ı seviyordu Yüce Allah öz bir şekilde. Yoksa öyle insanlar dahi vardır ki onlar deliller dinleyerek alametleri görerek yine kabul etmezler. Bu da doğru değil. Ki biz diyelim ki bütün Vehhabiler katı kalpli olurlar. Binlerce Afrika'da vardır. Onlar Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın doğruluğunu kabul ettiler ve kendi biyetine geçtiler. Vahiy ve ilham bunlar her zaman onun ihtiyacını anladılar ve anladılar ki peygamberler ve evliyalar bir yağmur gibidirler. Onların gelmesiyle yer yeşerir. Onun için manevi yeşillik için ilhamın cari olması gereklidir. Sonra bir olaydan bahsediyor. Hazreti Seyyid Abdurrahman Medrasi radıyallahu anh onun ihlasının ve fedakarlığın bir olayını beyan ediyor. Hazreti Müslim radıyallahu anh
Seyyid Abdurrahman radıyallahu anh Madras'tan idi. Hz. Mesih Maud aleyhissalatü vesselamın zamanında Ahmedi oldu. Çok ihlas vardı kendi zatında. Ve çok tebliğ yapan bir zat idi. Onun bir olayı. Hz. Mesih Maud aleyhissalatü vesselam çok sancılı bir şekilde beyan ederdi bir olayını. Hz. Müslim diyor ki ben de o olayı hatırladığım zaman onlar için dua ediyorum. Başlangıçta onların mal durumu çok iyiydi. Ve o zaman onlar din için büyük fedakarlık yapardı. 300, 400, 500'e kadar her ay çanda gönderirdi. Fakat Allah'ın işine bakın, ticaret bakımından bazı kötü işler yaptı. Yanlış kararlar verdi ticaret bakımından ve bundan dolayı onların ticareti tamamen mahvoldu. Hz. Mesih Maud aleyhissalatü vesselam ilham kendisi hakkında indi. Allah kadirdir. Bozuk işi yapar ve bir insanın var olan işi bozabilir. Hiç kimse onun sırrını bilemez. Bu ilham indiği zaman ilk Mısra'ya Mesih Maud aleyhissalatü vesselamın aklı gitti. Kadirdir o ya Allah ki insanın bozuk işini de yapabilir ve Mesih Maud aleyhisselam dedi ki Seth Bey'in işi iyileşecek inşallah. Ve ikinci Mısır var olan işini bozar ve hiç kimse onun sırrını bilemez. Ona Mesih Maud aleyhissalatü vesselamın zihni gitmedi. Yani ilk işi olacak ve ondan sonra bozulacak. Hatta bir usul olarak kabul edildi. Seth Bey'in işi bozulduktan sonra 2-3 sene durum iyileşti. Bu ilham indi. Tekrar durumu iyileşti. Fakat tekrar bozuldu bu işi. Öyle durum oldu ki bazen yiyecek için dahi bir şey bulunmuyordu kendisinin yanında. Bir gün Hz. Mesih Maud aleyhissalatü vesselam sevgili bir şekilde ondan bahsetti ve dedi ki Seyyid Abdurrahman Hacı Allah Rakha ne kadar ihlas sahibi bir insandı. 500 rupi bana gönderdi. Onu görünce zikretti. Adamın birisi onun zorluğunu görünce 2-3 bin rupi verdi kendisine. Bir ticaret işini yapın. Yahut kapkacak dükkanını açın. Bundan 500 rupi Mesih Maud aleyhissalatü vesselam'a gönderdi ve yazdı. Uzun zamandan beri ben çanda gönderemiyorum. Şimdi ben istemedim ki Allah-u Teala bana bir para göndermiştir ve ondan ben din için bir şey vermeyeyim. Kısacası din hizmeti için onun ihlası çok çoğalmıştı. İleri seviyedeydi. Sonra onun hakkında bir yerde detaylarını beyan ederek mal fedakarlığının sancısı ne kadar idi? Ne kadar sancılı para veriyordu, çanda veriyordu ve verme işinden dolayı ne kadar rahatsız olurdu, durumu nasıl olurdu, onun belirtisini nasıl açardı diyenlere dahi. Hz. Müslim Maud radıyallahu anh diyor ki mal durumu bozulunca daha önce zikredildiği gibi bazı kimseler kendisine yardım ederdi. Daha önce de zikredildiği gibi kendisi yanında yemek parası dahi olmazdı. Bir gün Mesih Maud aleyhissalatü vesselamın adına bir Gari Ahmedi'nin parası geldi. Yazdı ki Seyyid Abdurrahman benim dostumdur. Ben onun hakkında hüsnü zanda bulunuyorum ve onun büyük evliya olduğunu zannediyorum. Ve ben ona inanıyorum. Bir gün ben Gayri Ahmedi yazıyor. Onun çok üzgün gördüm onu. Ve sebebini sordum. Dedi ki benim yanımda para vardı. Ben Hz. Mesih Maud aleyhissalatü vesselamın huzuruna din uğruna para gönderirdim. Fakat şimdi gönderemiyorum. Bu sözünü Gayri Ahmedi diyor ki benim tabiatim çok etkilendi bundan. Ve ben nazar ettim. Ben size 2 yahut 300 rupi her ay göndereceğim. O Gayri Ahmedi para göndermeye başladı Mesih Maud aleyhissalatü vesselam'a.
Müslim Maud radıyallahu anh diyor ki bir defa Seyit Bey tarafından para geldi. 300-400 rupiydi. Hazreti Mesih Maud aleyhissalatü vesselam baktı, dedi ki bu para havalesi Seyit Bey'den gelmiştir. Onun mal durumu çok tehlikelidir. Sonra nasıl gönderdi bu parayı? Daha sonra onun mektubu geldi. Yazdı içinde. Ben borca girdim. Onu ödemek için ben dostumdan biraz para aldım. Sonra aklıma geldi. Size de bir şeyler göndereyim. Onun için biraz borcumu çıkardım. Ve bir kısmını size gönderiyorum. Onun ihlası ve vefası ve özveri buydu. Sonra bir yerde Hazreti Müslim Maud radıyallahu anh Hazreti Mesih Maud aleyhissalatü vesselamın zamanını belirterken nasıl kendi iddiasından sonra Mesih Maud'dur ve Nebi ve Resul'dur bu bakımdan ve Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e köle olarak kendisine bu makam nasip olmuştur. Kendi yeteneğinden dolayı değil. Yine de Müslümanların çoğu kendisine muhalef oldular. Şimdiye kadar biz o manzarayı görüyoruz. Hazreti Müslim yazıyor. Sonra bütün dinlerini ne meydan okudu. Ondan dolayı Hristiyanlar ve Hindular kendisine muhalif kesildiler. Ve Hazreti Mesih aleyhissalatü vesselam'ı küçük düşürmeye çalıştılar. Çok çaba sarf ettiler. Kendisi aleyhinde davalar açtılar. Hatta mütevatir 3 ay durmadan kendisinin mahkemeye gitmesi lazım olurdu. Her gün saatlerce bir gün mahkeme kendisinin su içmesine de izin vermedi düşmanlığından dolayı. Hazreti Müslim Maud radıyallahu anh diyor ki biz bugün bunları unuttuk. Fakat o zamanın ihlas sahibi kimseleri için bu büyük bir iptila idi. Bir sinema idi. Bir taraftan Allah-u Teala bu sözünü dillerdi ki padişahlar senin elbiselerinden bereket alacaklar. Senin krallar ve sana inanmayanlar küçük düşecekler dünyada. Küçük kavimler gibi kalacaklar. Fakat diğer taraftan görüyorlardı ki küçük 400-500 rupi maaş alan Hindu bir hakim kendisinin ayak tutardı ve su içmesine de izin vermezdi. Hatta kendisi ayakta başı dönerdi bazen ve ayaklara yorulurdu. Zaaf imanlı insanlar belki de hayret ediyorlardı. Bu zat mıdır ki onun hakkında Allah-u Teala'nın o kadar büyük sözleri vardır. Kısacası bu dahi bir iptila idi. Bazıları için bu bakımdan ki bu ne kadar çaresizliktir. Bazı kimselerden şu yönden ki onlar kendi imanlarının başlangıcını böyle zannederlerdi. İman bunu istiyordu ki böyle muhalifleri yok etsinler. Hazreti Müslim Maud diyor ki ben o manzarayı hatırlıyorum. Karar verilecekti bir duruşmanın. Bizim cemaatte bir dost vardı. Ona profesör denilirdi. Ahmedi olmadığı zamanlarda İskambil inerdi. Çok güzel bir şekilde ve kumar oynardı. İyi bir insandı. Ve 400-500 rupi her ay kazanırdı. Kumar oynayarak. Fakat Ahmedi olduktan sonra bu işi bıraktı. Bu dahi Ahmediler için bir nasihattır. Kumar eğer adet varsa Ahmedi olduktan sonra bu iş bıraktı. Ve küçük bir bakaliye açtı. Hazreti Mesih Maud aleyhissalatü vesselam'ı çok severdi. Ve fakirliğin ihlasıyla fakirliği kabul ederdi ihlasıyla. Onun ihlasının bir örneğini ben anlatıyorum size. Lahor'a giderek bir bakaliye açtı. Gelen müşterilerle kavga ederdi tebliğ yaparken.
Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam aleyhinde bir söz söylediği zaman onunla kavga ederdi. Haca Kemaluddin Bey bir gün gelerek Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a şikayet etti. Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam sevgiyle ona dedi ki Profesör Bey, bizim için emir budur ki nazik olalım. Allah-u Teala'nın talimatı budur. Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam nasihat ediyordu ve Profesör Bey'in yüzü kızardı. Edepten dolayı arada konuşmadı. Fakat hepsini duyunca dedi ki ben bu nasihati kabul edemem. Sonra dedi ki sizin piriniz yani Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e eğer bir kimse bir tek kelime söylerse siz mübahale için hazırlanırsınız ve kitaplar yazarsınız. Fakat bize ders diyorsunuz ki birisi size küfür ederse biz susalım. Zahirde bu terbiyesizlikti. Fakat bundan onun aşkı belli oluyor. Fakat duruşmadan bahsediliyordu. Karar verecekti hakim. Karar verme zamanı gelince insanlar inanırlardı ki hakim mutlaka ceza verecek. Ve uzak değil ki belki esir yapabilir. İhlas sahibi kimselerin kalbinde bir saniye için böyle bir düşünce gelemezdi. Ki birisi kendisini yakalayabilir. O gün mahkeme tarafından dikkat edildi. Polis çok fazlaydı, korumalar. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam içeri girince mahkemenin içine insanlar kendisini Profesör Bey dışarıda tuttu. Çünkü onun tabiatı hızlıydı. Öfkeli. Profesör büyük bir taş bir gizli tuttu bir ağacın altında. Hz. Müslim o diyor ki nasıl bir divanı ağlıyor. Ağlayarak ağaca koştu ve oradan taş alarak mahkemeye koştu. Ve cemaatin insanları kendisine mani olmasaydılar hakimi öldürecekti. Dedi ki hakim mutlaka ceza verecek ve bu düşünceden dolayı onu öldürmek için hazırlandı. Böyle durumlarda bazı kimselerin tepkileri böyle olur. Zayıf insanlar mürted olurlar, dönerler dinden. Ve muhlislerin imanı çoğalır. Fakat çok fazla hissi olanlar, mesela Profesör Bey biraz hissiydi ve biraz öfkeli, o bizzat bir yol bulurlar. Fakat Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın talimatı ve terbiyesi bizim için örnektir. Daima onu gözümüzün önünde tutmamız lazım. Sabır ve hafsala ile daima iş yapmalıyız. Bugünlerde dahi böyle olaylar olurlar. Sonunda inşallah Allah-u Teala nasıl haber verdiyse o olacak. Ve sabır ve duaya bağlı olanlar bunun manzaralarını inşallah görecekler. Bazı günler hakkında bazı insanlar zannederler ki bazen iyi bir gündür, bazen iyi değil. Bazı kimseler derler ki yola çıkalım, çıkmayalım bugün. Bana da sorarlar bazı kimseler. Bugün Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bazen olayından bahsediyorlar. Ya Sadat Amma Can'ın bir referansını veriyorlar. Olayı böyledir ki Hz. Müslim Maud dedi ki çarşamba günü bana dedi ki sen yola çıkma. Onun bir rüyası mı vardı ya vahimeydi. Ondan dolayı diyor ki günün önemi yok ama bana dedi ki sen yola çıkma. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ile alakalı olarak dahi bir açıklama yaptı. Hz. Müslim diyor ki birisi bana dedi ki ben Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ile alakalı olarak günlerden birisinin uğursuz olduğunu beyan ettim.
diyen Hz. Müslim Mevud dedi ki siz de demiştiniz bir yerde dediniz ki çarşamba günü Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a bir ilham inmişti. Yok başka bir sebepten dolayı bu günü sevmezdi Mesih Maud Aleyhisselam. Ben dedim ki ben bir rivayeti izah etmiştim. Müslim Maud diyor ben bir rivayeti izah etmiştim dememiştim ben ki çarşamba günü uğursuzdur. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a öyle bir rivayet isnat ediliyor. Onun için ben dediydim eğer bu rivayet doğru kabul edilirse belki de Allah-u Teala kendisi çarşamba günü vefat edecekti. Belki ondan dolayı. Fakat bu kendi zatına bağlı olan bir şey genişleterek onu bir yasa haline getirdiler. Ve çarşamba gününün uğursuz olduğuna kabul ettiler. Halbuki Allah-u Teala tarafından olan bir şey uğursuz demek büyük bir ahmaklıktır, bilgisizliktir. Kaldı ki o rivayet Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a isnat edilen eğer o doğru ise uğursuzluktan murat öyle bir uğursuzluk idi ki kendisi çarşamba günü vefat edecekti. Salı günü. Yoksa Allah-u Teala bütün günleri bereketli kılmıştır. Ve bütün günlerde kendi sıfatlarını izah etmiştir. Onlar varken eğer bir rivayet onun aleyhinde bizim önümüze çıkarsa biz diyeceğiz ki rivayet beyan eden hata yapmıştır. Biz böyle bir rivayeti kabul edemeyiz. Yahut şunu diyeceğiz. Her insanın beşeriyetten dolayı bazen bir konuda vahimeye kapılır. Böyle bir vahime salı günü hakkında dahi Mesih Aleyhisselatü Vesselam dahi düşünmüş olabilir. Fakat bugün uğursuzdur demeyeceğiz. Yahut ravi yalan söylüyor yahut beşeriyetin dolayı Mesih Aleyhisselatü Vesselam onun uğursuz olduğunu beyan etmiştir. Bu gün hakkında. Kendisi için. Yahut Müslim diyor ki bir mesele olarak gerçek şudur ki ve aynısı Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de beyan etmiştir. Bütün günler bereketli olurlar. Fakat Müslümanlar kendi şanssızlıklarından dolayı teker günleri uğursuz kılmaya başladılar ve bunun neticesi şu oldu ki kamil olarak uğursuzluğun altına girdiler ve geri kaldılar. Bazı kimseler kibarlıktan dolayı aşırıya giderler. Onun bir olayı dahi vardır. Bazı kendi düşünceleri şiddetli olur ve aşırı derecede şiddet olurlar. Bu mizaca sahip olanlar bir yerde buluştular. Onların bir olayından bahsederek Hz. Müslim Maud radıyallahu anh diyor ki ben hatırlıyorum Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanında adamın birisi Hafız Muhammed Bey Peşaver'den idi. Kur'an-ı Kerim'in hafızı idi. Ve çok coşkulu bir Ahmedi idi. Ben zannediyorum ki ehli hadiste kalmıştı. Çünkü onun düşüncesinde şiddet vardı. Bir gün celsa için geldi ve Kadiyan'dan geri dönüyordu. Yolda Yüce Allah-u Teala'nın korkusu konusunda söz açıldı. Adamın birisi dedi ki Allah-u Teala'nın şanı çok büyüktür. Biz çok düşük insanlarız. Bilemiyoruz Allah-u Teala bizim namazımızı kabul ediyor mu etmiyor mu? Bizim orucumuz kabul ediliyor mu edilmiyor mu? Bizim zekatımız ve hacımız kabul oluyor mu olmuyor mu? Biz onu bilemiyoruz. Başka birisi konuştu. Yüce Allah'ın şanı çok büyüktür. Ben kaç defa düşünüyorum. Ben mümin miyim ya değil miyim? Hafız Muhammed Bey bir köşede oturuyordu. Peşaver'de yaşayan. Bunları dinler dinlemez ona muhatap oldu. Ben mümin miyim değil miyim diyenlere sen kendini ne zannediyorsun? Sen zannediyor musun ki sen mümin misin değil misin? Diyor ki ben kesin bile diyemeyeceğim ki ben mümin miyim ya değil miyim? Hafız Bey dedi öyle mi? Eğer öyleyse o zaman bundan sonra senin arkanda namaz kılmayacağım. Diğerler dediler ki Hafız Bey
Onun sözü doğrudur. İmanın derecesi çok yüksektir. Dedi ki öyle mi? O zaman ben hepiniz arkasında namaz kılmayacağım. Kendinizi mümin zannetmiyorsanız o zaman sizin arkanızda nasıl namaz olabilir? Kısacası insanlar Peşaver'e gittiler ve Hafız Bey cemaat ile birlikte namaz kılmayı terk etti. Soruldu. Dedi ki siz kendinize mümin demiyorsunuz. Ben sizin arkanızda nasıl namaz kılayım? Sonunda fesat çoğalınca Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a bu olaydan haber verildi. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam buyurdu. Hafız Bey doğru söylüyor. Söylemişti ben mümin miyim değil miyim? Hafız Bey doğru söylüyor fakat yalnız bu kadar değil. Namaz bu onun hatasıydı ki insanlar arkasında namaz kılmayı terk etti. Çünkü o küfür etmemişlerdi. Fakat söz doğrudur. Bizim cemaatimizin dostlarının farzı idi. Onlar kendilerine hüsnü zanda bulunsunlar. Çabaya gelince insan için farzdır ki çabayı devam etsin. Çabalamaya ve hayırda ilerlemeye çalışsın. Ancak mümin olmayı kabul etmesin, bu doğru değil. Bu yanlış bir yoldur. Elbise bugünlerde yazın Avrupa'da çıplaklık görülüyor. Allah-u Teala elbiseyi zinet beyan etmiştir. Zinet olduğunu ve biz görüyoruz. Bir süs olduğunu biz toplumda görüyoruz. Çıplaklık bir moda olarak kabul edilmiştir. Ve o kadar sondur ki geçen günlerde bir haber vardı. Bir yerde Müslüman kızlar bisiklete biniyorlardı. Bütün elbiselerini çıkardılar yazlık sıcaktan dolayı. Sanki öyle bir zaman şimdi gelmiştir. Ki bedenin bazı parçaları, bazı uzuvları ahlaken ve taban çıplak tutmak onları bu Müslümanlar için bir artık ayıp sayılmıyor. Bir zaman öyle bir zaman vardı ki en az ahlak bakımından ve tabi olarak büyük bir insanı bunların ayıp olduğunu kabul ediyorlardı. Özellikle Müslümanlar arasında. Hz. Müslim Maud radıyallahu anh'un zamanında belki çıplaklık bugüne mukabil %70, %80 az idi. Fakat o zamanın bir resim yapardı. Onun beyanı Müslim Maud beyanı yazmıştır. Bir meşhur bir İngiliz ressam bir makale yazdı ve kadınlara muhatap oldu. Diyor ki bugünlerde Avrupa'nın kadınlarında bir revaç vardır. Onlar kendi bedenini çıplak yaparlar. Fakat o ressam yazıyor. Diyor ki ben bir ressam olarak kadınlara ve erkeklerinin çıplak bedenlerini o kadar gördüm ki artık başka birisi o kadar az benim kadar görmüş olabilir. Onun için ben bir fen uzmanı gibi fikir veriyorum. Çıplaklık güzellik yaratmaz. Birçok defa böyle kadın çirkin sayılır. Çıplak olan. Onun için kadınlar eğer kendi bedenlerini çıplak tutuyorlarsa ki güzel kabul edilsinler bazen onlar nefret yaratırlar. Müslim Maud radıyallahu anh diyor ki bu uzmanın bir fikridir. Avrupa'da yaşayan idi. Ve bu düşünce çok değerlidir ve makuldur. Aynı şekilde erkekler dahi kendi çok tuhaf elbise giyerler. Onların vekarı dahi bozulur. Ve çirkinlik dahi ortaya çıkar. Fakat bugünlerde hürriyet adı altında 4 insan eğer bir araya gelirlerse o behudeye önem verilir, behude işe ve toplum topluca olarak ahlaksız
ve düşmeye başlamıştır. Ahlaksızlığa düşmeye başlamıştır. Bugünden 70 sene önce bir ressamın yahut 80 sene önce bir ressam hakkı belli etti. Bugünkü ressam belki de bunu imanlı bir şekilde bu fikri belki ileri süremez. Ressam değil, hiç kimsenin bu cesaret edeceğini zannetmiyorum ve bundan dolayı ahlak bakımından düşüşe devam ediyor. Güzelliğin tanımı çıplaklık oluyor. Onun için unutmamamız lazım. Güzelliğin tanımı çıplaklık yahut zahiri durum değildir. Başka bir şeydir. Bu konuda Hz. Müslim Maud radıyallahu anh, Hz. Mesih Maud aleyhissalatu vesselamın iki eshabın bir tartışmasından bahsetmiştir. Diyor ki Hz. Mesih Maud aleyhissalatu vesselam zamanında bir defa Hz. Halife, 1. Halife radıyallahu anh ve Mevlevi Abdülkerim merhum radıyallahu anh arasında kendi aralarında tartışma oldu. Hz. Halife Avvar radıyallahu anh diyordu ki güzelliği tanımak kolay değil. Her insanın gözü güzelliği göremez tam olarak. Bu yalnız tabip onu tanıyabilir. Kim güzeldir, kim değildir. Mevlevi Abdülkerim radıyallahu anh derdi ki bu nasıl zor olabilir? Her insanın güzelliğini tanıyabilir. Zahiri olarak bakarsanız tanırsınız. Hazreti 1. Mevlana radıyallahu anh'ın fikri şöyledir. Her göz onu tanıyabilir fakat bu tanımakta birçok hata olur. Ancak tabi doktor diyebilir ki gerçekten kim doğrudur ve kim yalnız üstten güzel görünüyor. Bu tartışma esnasında Hazreti Mevlana Nuruddin radıyallahu anh dedi ki burada bir güzel erkek var mı? Bir gençten bahsetti. Hazreti Mevlana Abdülkerim radıyallahu anh tesadüfen o öne çıktı tartışılırken. Dedi ki bu güzeldir, benim aklıma gele. Hazreti Mevlana Nuruddin radıyallahu anh dedi ki sizce bu güzel olabilir. Fakat aslında onun kemiklerinde nakis vardır. Tanıdı. Sonra onu çağırdı Hazreti Mevlana Nuruddin radıyallahu anh ve sordu. Biraz gömleğini çıkar. Gömleğini çıkardı. Orada çirkin bir şey görünürdü. Mevlana Abdülkerim radıyallahu anh dedi ki la hevle ve la kuvvete illa billah. Ben tanımıyordum ki onun bedeni o kadar çıplak, o kadar çirkin olacak. Ben onun yüzünden güzel olduğunu zannediyordum. Onun için zahiri güzellik bazen insan görür ve içten güzellik olmaz. Ve Allah-u Teala bazı zaafları örtmek için elbise emrini verdiyse şu bakımdan ki mutlaka insanın zineti olsun ve insan bundan uzaklaşıyor. Hz. Müslim Maud radıyallahu anh adamın birisinden bahsetti. Sahur konusunda bir düşüncesi vardı. Fakat sonra Allah-u Teala dahi ona nasıl yol gösterdi. O da çok olağanüstüdür. Bizim cemaatte bir adamın birisi vardı. İnsanlar ona filosofer derlerdi. Şimdi vefat etmiştir. Allah-u Teala mağfiret eylesin. Diyor ki her konuda latife düşünürdü ve bazıları çok iyi olurdu. Filosofer şu bakımda dedi ki her konuda yeni bir noktayı çıkarırdı. Bir defa oruçtan bahsedildi. Dedi ki bunlar boşu boşuna Mevlalar diyor, fıkıh uzmanları derler ki sahur biraz geç yersek fark etmez. Adamın birisi 12 saat oruç tuttuysa 5 dakika eğer yemek yedi sonra yemek yediyse ne fark eder? Mevlevi hemen derler ki onun orucu bozuldu. Kısacası çok tartıştı onun üzerine. Sabahleyin üzgün bir şekilde Hazreti Mevlana Nuruddin radıyallahu anh hazretlerine geldi. Mesih Maud aleyhissalatu vesselam'ın zamanıydı. Mesih Maud aleyhissalatu vesselam'ın zamanında bu olay oldu. Hazreti Mevlana Nuruddin radıyallahu anh ders verirdi. Onun için kendi meclisine dahi insanlar çok gelirdi. Dedi ki bugün Allah-u Teala beni çok azarladı. Ne oldu?
diye sordum. Ben gece tartıştım. Mollalar boşu boşuna söz söylüyor ki oruç eğer geç sahur yerse onun orucu olmaz. Ben derdim ki adamın birisi 12 saat yahut 14 saat aç kaldıysa eğer 5 dakika az yemek yiyorsa fark etmez. Bu tartışmadan sonra ben uyudum. Rüya gördüm. Biz filosofer elbise yapan, biz onlara Urdu dilinde culaha diyoruz. Kumaş hazırlamak için bir tezgah hazırlarlar. Ben bir taraftan bağladım, öbür tarafa geçtim. Fakat iki parmak önce onu ben oraya götüremedim. Yolda kaldı. Ve dedim ki benim bütün bu benim her şeyim zayi oldu. Dedim ki bana yardım etmeye gelin. Yalnız iki parmak için benim artık bu kumaşı yapamayacağım. Ben uyanınca anladım. Bu rüya vasıtasıyla Allah-u Teala bana meseleyi anlatmıştır. İki parmaklık eğer mesafe kalmakla eğer kumaş yapılamazsa sen 5 dakika diyorsun oruç için. Oruç nasıl olabilir 5 dakika varken? İnsanın fıtratı böyledir ki tek başına kalamaz. Mutlaka şurada yahut burada bir alaka kurar. Bir yerde Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh şöyle beyan eder. Hz. Mesih Mevud aleyhissalatü vesselam derdi ki bir mecliste bir zikir vardı. Adamın birisi acaba ekmek yemiş midir? O günlerde insanlar buğday az yerlerdi, arpa filandan yemek yerlerdi. Dediler ki biz buğday ekmeğini yemedi. Adamın birisi dedi ki evet ben yedim, çok tatlı olur. Diğerlere sordum ki sen buğday yemeğini yedin mi? Dedi ki ben yemedim. Fakat adamın birisini yemek yerken gördüm. Çok lezzetli bir şekilde yiyordu. Ben zannettim ki buğday yemeği güzel olur. Zikrediyor. Bazı kimseler onu yemeyi çok severler. Sonra dedi ki bazı kimseler Çodri Zafarullah Han benim çocukluk dostumdur. Bir tavuk ayağını çok severdi. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dahi severdi. Ve vefat etmiş olan bir dosttan bahsetti. Derdi ki hayatı boyunca eğer tavuk ayağı kendisine verilirse başka ne ister? Fakat diyor ki ben istemiyorum. Belki dişlerinde bir eziyet vardı. Ondan dolayı diyorlar ki bazı kimseler bazı şeyleri çok severler. Eğer onlara nasip olursa çok şanslıdır onlar. Fakat onlar çok küçük şeyler olur. Fakat onları elde etmek için dahi insan binlerce eşyaya muhtaç olur. Fakat şüphe yoktur ki eğer Yüce Allah'a biz inanıyorsak ve Yüce Allah'ı biz elde edebilirsek o zaman kesin olarak insan diyebilir ki bundan sonra ben artık başka birisine muhtaç değilim. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam çoğunlukla bir sufinin sözünü beyan ederdi Pencapça olarak. Ya sen birisine bağlan ya başka birisi seni örtsün. Yüce Allah ile mülaki olduktan sonra bu misal öyle söyledi. Yani bu dünyanın hayatı öyledir ki bunda başka bir yol yoktur. Ya sen başkasının ol yahut başkası senin olsun. Ve Müslim radıyallahu anh diyor ki bu insan topraktan yaratılmıştır. İnsan fıtratında bu vardır. Yahut başka birisinin olur yahut başka birisini kendine yapmaya çalışır. Bakın çocuk daha
daha küçük iken dahi başkasının olmaya çalışır. Buluğ çağına birkaç sene sonra gelir. Fakat küçük yaşta dahi kızları görün. Onlar oynarlarsa benim bebeğim, senin bebeğin. Sonra kendi aralarındaki onlar düğün yaparlar bebeklerin. Sonra anneler gibi o bebekleri kucağına alırlar ve onlara nasıl meme verirlerse onlar küçük kızlarda meme verirler. Çünkü derler ki ya biz başkasının olalım ya başka birisi bizim olsun. Aynı şekilde erkekleri görün. Evlenmeden önce daima annelerine bağlı olurlar. Evlendikten sonra artık karı olur onların yerine. Allah-u Teala aynı konuya beyan ederek der ki halakal insana min alak, insanın fıtratında böyle bir madde yarattık. Birisine olmak ister. O olmadan onun kalbi teselli bulmaz. Ve en güzel yol budur ki dünya ve din herkesi nasip olur ki insan Allah'ın olsun. Ve onun için çaba sarf etsin. Sonra Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh aşkın seviyesi ve Allah-u Teala ile alakadan bahsederek bir örnek beyan eder. Der ki örnek bir aptalın delinin örneğidir. Öyle ki şimdi vefat etmiştir. Bir deli, o benim ustadım idi, hocam. Fakat aşk durumu bundan belli olur. Benim bir hocam vardı. Okulda benim hocam idi. Sonra peygamberlik iddiasında bulundu. Adı Mevlevi Yar Muhammed idi. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı o kadar severdi ki onun neticesinde artık deli oldu. Belki de daha önce de dahi zihninde bir eksiklik olabilir. Fakat Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın sevgisi çoğalınca artık deli oldu. Ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın her gaybi haberini kendisine isnat ediyordu. Sonra o deliliği o kadar çoğaldı ki Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a yaklaşmaya için öyle hareketlerde bulunurdu ki caiz değildi ve doğru değildi. Mesela namazda Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bedenine kendi elini sürerdi. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın onun bu durumunu görünce bazı insanlara görev vermişti ki fazla deli olduğu günlerde kendisinin yanında namaz kılmasın. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın alışkanlığı böyleydi. Konuştuğu zaman bir konuşma yaptığı zaman kendi elini elini böyle sürerdi bacaklarına ve Mevlevi Yar Muhammed hemen Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a yaklaşırdı. Birisi sorduğu zaman Mevlevi sahib nasıl yaptın? Derdi ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam beni çağırdı. Hz. Müslim misal vererek dedi ki bu delilik ve aşk durumudur. Ki dikkat edilmediği zamanda dahi sevginin elinin kımıldaması üzerine beni çağırıyor diye düşünüyordu. Deli olan insan. Fakat biz Allah-u Teala'yı sevdiğimizi iddia ediyoruz. Fakat onun tarafından apaçık ilana rağmen namaza gelin, felaha gelin demesine rağmen namaza gitmiyoruz ve cuma namazına dahi tam olarak gitmiyoruz. Her Ahmedi buna dikkat etmesi lazım, her Ahmedi'nin. Ve Yüce Allah'ın apaçık ilana lebbek demesi lazım. Ve aşık gibi koşa koşa camiye gitmesi lazım ve namaz eda etmesi lazım. Şimdi bugünlerde tatiller vardır, insanlar çocuklar da yerine babalarını getirirler. Fakat daha sonra daha yavaş yavaş insanlar azalırlar. Onun için ben hatırlatıyorum. Allah-u Teala bizim namazlarımızı korusun ve onu tam olarak eda etmeyi bize nasip eylesin. Amin.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله